Amasan hitobang phat pha eimusah uva avelin Pathen thangvahna kahin pen ahi. Tu chunga hin dihna kisah hinam ti hi topic hi kahin deilhen in, hiche ihin seina diuva hi, hiche topic noiya hi serial a, ahilouleh series a, ni le thum, thum le li ho hi aban bana hi ihin sei diu ahin. Hiche na dinga hin, tuni hin, amasapen in, dihna kisah hinam ti ihin doh theina diuva hin, amasapen in, nanu, napa, nabol dan dihna kisah hinam ti question thudoh hi ikidong nom uvin, tu chunga hin hiche hi ihin seidoh nom uvin ahi. Athum akaiyin, alhangpi in, mihemte jouse hin, apha, ahoi, adih, akidei soh keiyin, aphalou, ahoilou, adihlou koiman akidei pon, hitobanga min eiseiset ding jong akinom ji pon ahi. Ahivangin, alhangpi in ideilou ho hi eima hinkhoa ana kibol jing jing in, adeh in, ithilbol inatoh ihinkho mandan hoa konin, idihlouna tampi eiman ikihetdoh ji hih jongleh, mi mudoh thei deiumlou tah in ana kium jin ahi. Hijeh chun tunin adeh a khangdongte hon eimaho hinkho hi ikivet uva, ihinkho mandan ikivet uva, ikisuhdih theina diuvin, hiche nanu, napa, nabol dan dihna kisah hinam ti hi amasapen in ana kihoulim u hite. Bible thupeh lah a jong thupi tah chu chaten nu le pa jabol ding le athua nun ding hi ahipen in ahi. Exodus lama jong thupeh lentah in ana pe in, nanu napa jabol in leiset chunga nahinkho asotna dingin atin ahi. Ahileh Exodus jeng seh hilouva Ephesus lama jong hitia chu Paul in houbung mite ho chu avela nu le pa angailut uva, nu le pa ajabol ding dan chungchang thu ana seidoh kit in ahi. Hiche na dinga hin, nu le pa hi ibol dan dih isah u ham, dih isah u hinam ti hi ihetdoh theina diuvin, question phabep khat, thudoh phabep khat kahin nei ding ahi. Nanu napa najabol a, athu nangai jing hinam? Hiche hi question hi simple tah hijongleh, hiche question hi hoitah igel a hileh, ingailounau tampi jong ana um thei ahi. Ahilouleh kangai ngai jing e jong iti thei u hi, thutah a igel uva hileh thil tampi mudoh thei ahi. Nanu napa najabol a, athu nangai jing hinam? Anina, nanu napa thu nanil a, adeilouva nachon teng nalung oi ji hinam? Athumna, nanu le napan gim le chol a, na atoh a, nang nakisem jolsel a, nomtah a, in a naum a, ahilouleh khulai nalen a, khulai navale a, ahilouva hileh bazar a kisem jolsel a, nu le pa gentheina lam hephalouva, nomsa tah dan a, mi lah a navale ji hi naki-oi hinam ti hi thudoh lentah kanei nom in ahi. Kei vang, kanu le kapan genthei tah a natoh a, keima nomsa tah a, amaho hephalou banga hinkho kaman teng le kahinkho nom ji pon ahi. Hinlah, hiche kabol a kadalhah kava ding jongle amaho hetpehna, amaho koma kahetsah a permission kakithum a, amaho phalna a kava teng le vang nomtah in kavah thei jin ahi. Hinlah nu le pa thu palkeh a, inop nop a va a kisem jolsel a, amaho gentheina ipi ham hephalouva hinkho man vang adih kasa pon ahi. Hijeh jeh chun tuni in hiche ibol u hi dih hinam ti hi avel a ikidoh kit diuvin ikideisah uvin ahi. Nu le pan eingailut nau hi kagel jing a hileh ipi ti nu le pan eingailutna khu iti kahet ding ham ti hi kagel gel ji a hileh hiti hi kahin mudoh in ahi. Naosen ho khu anu le apa ham ahilouva hileh mite hon ani, agang, api, apu te hon ngailut tah a, hiche khu helou naosen khu ngailut tah a jana abol khu kamu teng ahileh, nu le pan achate eingailut nau hi lentah kamudoh in ahi. Naosen ho anu le apan angailutna, avenbitna, aka jongle abina ding ahol a, akisahboi a, akisah boipi a, adam a, aphat theina dinga aboipiu khu namu ji tengle, ipi nageldoh ji em? Angailut nau nageldoh ji lou ham? Nang le kei jong khatvei chu naosen inahi. Ahin inu le ipa in jong hiche tobang bang, tua naosen ho imu uva, nu le pan angailutna, avenbitna, abol dan hiche tobang banga ho, eiho jong eina ngailut uva, eina jen uva, eina venbit uva, tuchan geiya hi eingailut jing nalai u, eivenbit jing nalai u, ineh ding ichah ding uva boi jing nalai, isil ding ichen ding uva boi jing nalai, ineo lai u jingse ahipon, tuni chan geiya jong eiho achate khankho ding gelna a imumo a aumnau jong tampi um, amitlhi puma eitaopi jingnau tampi um ahi. Mun khat a ipotdoh teng jongle imu theilouva lungkham jiu ahi. Damsel a hung kile na, ihung kile thei lut uva, insunga damsel a ihung lhun kit na diuva inu le pa tao jing ahi. Ahinla mi tampin hicheho hi ihin hepha ji pouvin ahi. Ivailhun ivaikun ihetsah jing diu jong hi, eihon inu ipa ikipasah nau le alung u imonsahna thei u lah a khat ahi ti iseidoh nom uvin ahi. Ivailhun ivaikun u hi inu le pa ten ahetna, eiho jong lungmong sel a ivah uva, amaho jong atoh ding atham ding u tham u henlang bol u jongle, eiho ichenau ivanau jeh a lunggim lou, hoisa louva aum theina ding uva hi, ichedoh ipotdoh nau, ahiloule ihung vailhun ivaikun nau, ithilbol inatoh ho jouse inu le pa hetpehna itoh teng, ium teng ahile inu le pa hi ichunga lungmong ahi ti hi iseidoh nom kit uvin ahi. Hitobanga ngailut chang chanu chapa nang le kei jin inu ipa ibolna ho hi hoitah in ana ngaito u hite, tin Pakai minin ikitem un ahi. Tua nanu le napa nabolna chu aphanai tia nalungmong hinam? Pasal in, pasal kahi tia nanu le napa chunga nakihatsah a, nasen jetjet a, natha najet ngam le, natha najet khum ahile, ahat nahi jeng pon ahi. Nangolna sobol nahi, nangolna sobol nahi bouve kati nom in ahi. Tunia nu le pan achate nang le kei eingailut nau ihet lou u jongle, nikhat teng eihon jong cha le nao ihin nei teng uleh, hiche ngailutna hi ichan a, ichan hija, iti nop a, iti hah ham, ihin hetdoh thotho ding u ahi. Hinlah, hiche lam teng chuleh, hiche lam teng chuleh, tua inu le ipa hi ana dam nalai ding hinam ti vang hetthei ahipon ahi. Hiche hi tua hi igeldoh uva, ingaito uva, ikhohsah ding u hi, tu hi aphat tah ahi. Hinlah, abang loi in, abang loi mi tampi, cha le nao nei ta jongle, cha le nao anei nunga jong, anu le apan angailutna ahedoh dih hih laijin, nu le pan angailutna hi amudoh thei nai ji pouvin ahi. Amahon achateu angailu uvin, amaho khela thingap jong, thingap cha jong aumun, achateu akhohsah uvin angailu uvin ahi. Hinlah, anu le apa dia ama chu chanu chapa ahi a, anu le apan angailutna ahepha pouvin ahi. Hiche hi lainat umtah ahi. Eiman icha kingailu a, ei jong inu ipa a dinga cha ahi, kanu le kapa dia kei acha hi, amanin jong acha, keiman kacha kangailut banga hi, amanin jong achapa kei hi eingailutna ahi ti hi hedoh thei leu hen, tunia insunga nu le pa tampi in achate akapipi a, alhisopipi lou ding ahi. Min kacha kanao tia jum le ja jouse thoh a, hahsatna jouse thoh a, akana alhiso jingna ihi khah diu vang kanom pon ahi. Inu le ipa jong nom pon tin, Pathen jong lunglhai ponte kati nom in ahi. Inu ipa chunga ihinkho man dan veu hitin, dih ikisah u le hiche bang chun um jing jeng u hite tin ikitilkhou nom uvin ahi. Hinlah, dih ikisah lou le vang, adihna lampi ijot uva, adih lampi chu ihol uva, nu le pa ngailutna lampi ivet uva, ihol uva, amani inu le ipa kipana ding le lunglhaina dinga hinkho iman diu hi Pakai mina ikitem nom u ahi. Ajeh chu nu le pa ngaiya nu le pa neilou tampi um a, nu le pa mangtam dan, a angluma um a, thilse thilpha alamhil ding ngaicha tampi um jing nalai ahi. Nang le kei, nu le pa damna lai hon, a value, amantam dan ihetthem lou le, leiset a mi vangse, mi hamse, chungnung ihiuvin, sapse changthei ihiuve ti jong kaseidoh nom in ahi. Pathen in nu le pa ngailutna lungthim athah beh a eihin peh uva, miten, jat dang nam dang ten imu teng uleh, o, hiche nu, hiche pa hi, ahilouva ahile, hi Kuki chate hi ivetna ahile, nu le pa ajabol u, angailu uve. Hijeh a hi hichan geiya Pathen vangbohna le umpina chang uva, chihna thepna lam hijongle khangtou thei u ahi, ahin ti theina diuvin, amasapen in nu le pa jabol le ngailu din Pakai minin avel velin ikitem un ahi. Pathen in tunia hiche nu le pa ibol dan u dih hinam, dih ikisah u hinam, nanu le napa nabol dan dih nakisah hinam ti iseinauva hin Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang, nu le pa ngailutna, jabolna, amaho lunglhaina a hinkho mang din phatthei eiboh peh tauhen, kakipah e.